Arambai News Guwahati da Mithilongi pau tabiribasingbu yan hanamaktada chingangbam Sujitrani na khurumjare. Hojing asigi samlappa maroiba pausing lobirase. Assamgi ising ichawgi phibam hojiksu hanthadri. District kuntra mangagi manungda District kuntra mathoi ichawgi awaba mayoknare. District kuntra mathoi asigi circle marfu mathoi amadi khungang lisingani ga chani nipunipan isingna laksinduna leire. Puna miyoi lakh tarukka lising marfu henbana mayumakai thadokuna relief camp sing amadi safagadaba mafam singda changjafam loduna leinare. Handaki ichao sigi yamnamak sathiba amana Brahmaputra tampak amadi Barak tampak chap manana sokliba sine. Maragasida Barak tampak ta sluice gate pumba hangdokre. Hailakandi Karimganj ki area sing haujiksu ichawgi awaba khamthengna mayoknari. Kaziranga National Park ki Bura Pahar amadi Bagori area da ichawgi awaba nangbadagi chenthoknarakpa sasing kananabagi damak lengakna section chamaga nifumari thamjinkhre. Ngasi Delhi da Assam ki Chief Minister Himanta Biswa Sarmana state asida hojik oiriba phibam gi matangda yamnamak khanthaningai oiba wafam kaya phongdokre. Nagaw gi manung channa Batadwa Police Station ngarang mai thakiba thokdogadu ki matangda palladuna thokdogadu da chenaba mipum khudimak lemna tharoi ain gi oiba matik chaba cherak pigani haiki. Batadwa da third law of elimination gi wafam phongdokladuna ahen ka henbasing cherak pibagi thodang Assam Police kini hairaki. Police station mai thakibasingi yumda bulldozer na takhaigani senglaba Badadwa than leiriba mafam asida asigumba kahenba thong chathaba yaroi hainarakle. Thengna phongba pawgi matungina police station mai thakibasingi yum lengakna bulldozer na takhaikresu haire. Nagalamaromda Assamgi DGP na pawgi mifam ama kauraduna thodogaduda Al Qaeda gi sleeper cell gi khut yaubagi jingnaba phongdorakhe. Ansarul Islam Group na Nagaw da target toriba si kuirabane mai thabada drug mafia Alauddin su yaukhe. Chiragasida Assam Police na Special Investigation Team ama semduna thodogasida chenaba miyoi kunmanga phagat kibaga loinana maroina mai thabada yaukhibi nupi anigi network thigatnaba kanna honarakle. Panba yai police station mai thabagi thodogasi police custody da leina miyoi ama sikibagi wahodagi thorakibane. Chief Minister gi mingda CM Vigilance ki miyoi shaduna tikadar amadi atay miyoi kayadagi ki hannaba chechang utuna sel khairamba miyoi manga ngasi Dispurda leiba the auction center gi canteen dagi sel khainanaba hotnaringai CM Vigilance ki personnel singna phakre. On Minister's duty haina thaba sticker na pagari da koichat chatuna sel khaiba miyoi manga asidagi waki toki ani amadi maruoiba chechang kaya amasu phagatpa ngamkhi. Manipuri People's Front MPF ki advisor sing Dr. Farid Sabam Biramani amadi Thokchom Ngauba loinana GK Leisungba Vice President Kamrup District ki Maikidagi Vice President Anuradha Devi General Secretary Kamaljit Khwairakpa Secretary Suresh Singh gi timamana hokiba irai numit Guwahati Borbari da eviction chathabadagi mayumakai thugaibi kraba miyoi singi phibam yengsinkhre. Manipuri Basti Mera Pai Bilup Guwahati gi miyoi kyana su laktuna relief ki potlam sing yenthoke. MPF ki Vice President GK Leisungba lup ki maikidagi angamba mateng pangani amadi makha taba protest ki khongjang kayada saruk yagani haihibaga loinana victim singi tangai fadaba potlam sing khangdoklaba matung mathang numit Publicity Secretary Priyadarshini Devi su yauna tarpolin kun awaba taraba singda khusinaki haina Vice President GK Leisungba na thadorokpa cherol amana phongdorakle. Nagalamaromda MPF amadi Mahiroi Loop Amsugi team gi member Tarani Thoina Saba Kutpu Amana Hokiba Numit Humni Chupna Barak Tampakta Ichauna Soklaba Myoising Kananabagi Rescue Operation Makatana Changsilakibaga Loinana Mathautaba Potlam Singyen Tokraba Matung Marini Chanboina Ngarang Thangza Numitasu team Masina Ising Ichaugi Awaba Mayok Nariba Kasar District Manung Channa Chingdong Laikai Chanam Laikai Amadi Khandi Khul Singh the Chatuna relief ki potlam sing yenthoke.
Team asida Y Upendra President, Dr. P Raj Bihari Vice President, L Ingangamba Secretary General, K Bikramjit General Secretary AMSU, Khaidem Kanta Advisor MPF Lakhipur, Y Nadia Chan Advisor MPF Lakhipur, Major Furit Sabamanidhan President MPF Lakhipur, Salim Nongyai Razu Maibam N Nobin Singh, Jiaur Rahman Mufti, AMSU ki Maikidagi, A Sopan Singh, M Thoiba, K Sumanta, L Pritam, Chinkhai Sinam, Loinana, All Assam Manipuri Muslim Students Union ki General Secretary Abdul Havid Chaudhuri so Yauke. Loinana, Relief ki Polam Singh Pibi Rakhiba, Donor Singh ki Mafamda, Tawimal Khangba Uchari, Haina, MPF ki Secretary General, L Ingangambana Thadorokpa, Cherol Amana, Phongdorakle. Ngarang Nahamarup Kasargi Mifam Ama, Northeast Academy, Lakhipura, Khaidem Gauraharina, Mifam Apoiduna Pangthokre. Mifamasina, Laglibajun Taret, Lebak Pokpa Numita, Lubasina Sin Langduna Pangtokadoriba, Barak Tampakamadi, Asamda, Manipuri Lona, Larik Tamba, Hokibagi, Ningsing Thoramgi Matangda, Kanaki. Loyana, Handaki Singi Chauna Barak Tampakta, Awabataraba Mui Singa, Lengak na Yengsin Binaba, Apil Tauki. Hariba Ningsing Nubidasida, Oinam Biramanina Kachaba, Oinam Narendra, Lilabati, Ningsing Wana, Ahan Boina, Manipuri Lon Gilamda, Iram Damasigi Kanaba Mui, Amada, Pinanaba, Wareploke. Hariba Thoramasi, Ningtina, Pangtok Nanaba, Mifamasida Luki Advisor, Oinam Manoranjan, Ingudam Binod, Sagapam Birin, Amadi Wahing Binoina, Wanganke. Mifam Loraba Matung, Nahamarup Amsung, Irabot Ningsing Luki Mohut Sinduna, Iram Damasigi, Educationist, Retired Principal, Laitonzam Manidon Gi Mayum the Chatuna, Unaki, Amadi, Ningsing Chi Amasu, Kusinake. Haina, Nahamaruki, General Secretary, El Dinamani Singh Nathadorokpa, Cherol Amana, Phongdorakle. Manipuri Sahitya Parisad Assam Hailakandi District Committee Secretary Konsam Rabindra Singh Bu Taramari Suba Junior National Futsal Championship English Singani Kunithoi Bhopal da Me Kundagina Kunithoi Phauba Chathariba Sida National Referee Oina Khalakpada Jaribon Miyamna Amadi Manipuri Sahitya Parisad Assamgi Vice President Koijam Sopon Amadi CEC Member Maisnam Nandakumar Nachingbana Harau Nungaiba Phongdorakle. Numit humni chupna sumna Bhopal da Chatharakiba Taramari Suba Junior National Futsal Championship Under 19 Boys and Girls ki Sanakibada Assamgi Nupamacha Team A Amadi Nupimacha gi Team na Champion Oirakre. Assamgi Nupamacha Team A na Maharashtra bu goal amasino da thoiki. Assamgi team asida Yengkhom Dayamanta goalkeeper Ngangom Kanba Yengkhom Manishana Birjit Laishram Moirangthem Koromganba Jamir Ahmed Amadi Thokchom Ningtamba Yauri. Nagalamarom Gujarat po tie break da goal aniyamada maithiba pigiba Assam Nupimachagi team dana Nepram Bisurita goalkeeper Longjam Leishna Nepram Surjamala Mutum Leirong Tombi Mutum Rebika Elangbam Suchitra Konsam Sarupa Madi Laishram Aruna Yauri. Championship asida best player oina Ngangom Kanba Jamir Ahmed Amadi Laishram Aruna Makoi Ahumbu Khalaki. Timasigi coach Nandibam Santikumar Oiki. Timasida Konsam Ravindra, National Referee Amadi Ngangom Braja Kishore, Joint Secretary Assam Soccer Futsal Association so Sarugyaki Haina, Joint Secretary Ngangom Braja Kishore Nathadoropa, Cherol Amana Phongdorakle. Short Story Society India Lakhipur Headquarter gi Thau Pugadaba Singh January English Singani Kuni Thoidagi December English Singani Kunmari Faubugi Oina Makagi Oza Singasi Khalaki. Ingudam Binod Advisor Laishom Gulab President Kaisam Vidyapati Working President Sarat Thokchom General Secretary Thangzam Chauren Cashier Amadi Bimbavati Thiam Chief Editor Oina Khalaki. Lubasigi Kasar Branch Jaribor Branch Tripura branch, Patharkandi branch, Arunachal Pradesh branch, Hosai branch, Guwahati branch, Nagaland branch, Imphal branch, Mizoram branch, Amadi, Meghalaya branch ki Thau Pugadaba Singsu Khanke. Loidana, Chahi Asigi, December Kunmari, Kunmanga Amadi Kuntaruki, Conference Bangladesh ta Pangthokpa Hainasu, Executive na Amatoina Wareploki Haire.
Manipuri Kala Academy Lakipur Kunogi President Kabaram Ongbi Anita Devi Amadi Secretary Moirangthim Gopi Dagi Thadorok Pachirolamagi Matungina Ngasinung Til Pangthokiba Mifam Amada Laglibo August Tarahumdogi Maramda Kupna Naina Kibagaloinana Tikendrajit ki drama ama Mogi Singda Chalabisingna Sanabagi Warip Lokre Drama Sigi Director Oina Oza Indrababu Kanki Chahi asigi June gi ani suba amasung mari suba chayolda Bangkok da amasung Nepal da pangthokadoriba taranithoi suba International Conference of Dalit Sahitya English ani kunithoi gi thoramda singthaningai oiraba thabak tawbasingda mana pinanabagi damak khalakpada Manipur gi chaurakna miyoi humbudra taruk khalakre India lengakna thaugi mathakta thamlamba Central Excise Duty hanthan kibaga loinana petrol liter da lupa mapan ga paisa yangkai aduga diesel dana lupa taret hanthan kre Finance Minister Nirmala Sitharamanna makha taraduna lengakna Ujala Yojana gi makhada beneficiary crore mapan henbada gas cylinder amada lupa chani gi subsidy pigani su haiki World Health Organization WHO na ngasi Europe amasung North America sinbathungna sandorokliba tamthirava virus monkeypox ki laichirasi yamnamak yangna sandokani haibagi laifau pirakhibaga loinana hauzik fawada leibak 13 da monkeypox ki case marfu henna phangkre Leibak Kharadadi Mahik Asi Sa Kharada endemic oi aduga masina maram oiraga mafam adugi miyoising amasung chathukusin tawba kharada marakta nahali hairi aduga handak leibak 13 da naribasing asi atypical ni amadi hariba leibak sing asi non endemic leibak sing ni so hairi Thizin humjin bagi dagi phanglakpa paktakna chatharakpa maramna monkeypox ki case hengalakpasu yari Panbayaba amana monkeypox asi Central amasung West Africa gi manung hanjuna leiba mafamsingda yamnamak toina naganba anaba makhal amani hairi masi smallpox kumna imung amada virus amana sandorokpa ngamme toigum sung masi yamnamak sathibadi natte su hairi hariba monkeypox asi mahiga sina sokhallaba mi sa natraga potsak aduga yamnamak naksanana lairubadagi natraga thengnarubadagi sandorakpane mahigasi unsagi atatpa mafamsing loinana mit nato namadi yana chingba sor honbagi tracksing asigi kuthangda changi su hairi miyoi amadagi miyoi amada sandokpase maroina sor hondokpada yauriba droplet singdagi sandorai matang asidasu mahik asi hektamak sandokpa natte maramde droplet haribasi food kharadagi henna lapna chatpa ngamde su hairi maramaduna maiga onsinaduna matam sangna leiraba matungda ta mahik asi sandorakpa ngame monkeypox haribasi mahausa laiho kokjikpa hakchang chikpa naba amadi chokthabana chingba yauna arum laihoga arum laihogi layonga manari Laiho hobagi numit humnigi manungda anaba dugi maigi sarukta maring chatpaga loinana phuri gumba macha thagatpa horai adudagi hakchangi atai mafamsingdasu mathang paksanna sandorai anaba si pharakpada chaurakna chayol anidagina mari fawbadi changi hairi aroibada ngasigi tentakpa maroiba pau khara Assamgi Majuli Nimati ferry service ngasidagi changnaina thaba haukre atei ghat singdasu ferry service ngasidagi haukre Guwahati da mapung fana safety oidaba helmet uppa two-wheeler thobasing lupalising ani gi fine thiba taragane Guwahati Municipal Corporation GMC na customer singdagi gari parking gi fee logdanaba shopping mall amadi business establishment singda khanghankre Assamgi Borpeta district KG Humbudra Lumba Gangetic dolphin siduna leramba thengnakre Mathag Assamgi Dibrugarh da miyoi lising manga hena ap changkre Arunachal khongchata lairiba Amit Sahana Arunachal amadi Assam gamkhagi chayetnabasi Englishing ani kulhumdoi gi manungda santainaba ngamlagani haina Home Minister na phongdokhe Arunachal da lariba Parsuram Kundasi yamna thunamak railway line ga samnahalagani hainaso Home Minister Amit Sahana phongdokhe Anoba Meghalaya Assembly building gi dom tektuna tarakre adubu kanagumba miyoy amata asoga panangbagi paudi lagtri
Karnataka pokpa Canadian MP Chandra Arjuna Canada gi Parliamenta mahaki mamaron Kannada londa wangangkre. Panbayay India gi mapanda Malemasid lariba Parliament amatada Kannada lona wangangbasi hadaki asina ahanbani hairi. Chahi Taruki Indian Grandmaster Pragyanandra Ramesh Babuna World Chess Champion Norway Macha Chahi Kuntramathoi Suraba Magnus Carlsenbu Hokiba Thau Masigi Manungda Anirak Maithiba Pibangamkre. Jammu Kashmir gi surung kintharakre ahen bahchang mapanamagasu phangkrabagi matung rescue operation loisin kre puna thogdoga sida laikitabagi masing tarani. Hanagi Tripura gi CM Biplab Kumar Dev ngarang thangja numit pilot na mitna singbadagi Agartala airport ta chopper karamgadabadagi hinghaure. Dr. Amagi supervision makhada anaba sing medical society toba yabagi ayaba piba ahanba Latin American leibak Colombia na oikre. Tasengnadi church na euthanasia amadi assisted suicide animaki mayokta leiribani adubu assisted suicide amadi euthanasia bo legal oiba leibak malemda manga surakle. Khwaidagi naha oiribi Saudi nupi pilot amasung first officer Yarazan yauna nupi manga gi member 3 ki crew na atenba domestic journey ama mapung phana paiba ngamkre. Myanmar military lenga ki luchingbana ethnic armed group singa santi gi wari sanaba haukre. Mizoram da Myanmar refugee lising kuntra henbana identity card pairi. Taliban military lengak na nupi Afghan anchor sing ear da lairingai mamai kupsinaba khangalakle. Amadi China na ain kaina nga phaba monitor tongnanabagidamag US, Japan, Australia amadi India na tracking system launch toragane. Ngasigi onadi Arambai News Guwahati da mitilon gi pau sandok chaba matang installation jaba galoyana tabiri basing bo amkaso hanna kurumjare.